Happy Christmas! Happy Christmas! Girja paikha hwnkhe masanai, baknai joto masanai. Chwng yasarik kegra raliya, tini aidroina ralaikha, ta worship o. Hinkhe i cake no sponsor khaikha chini mothani. Hinkhe bo tini gift khaimani bisingtwi chwng tini rari mankha. Do, hambai, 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 tini jora kwrwi, jora kwrwi. Tini jora kwrwi, jora kwrwi, jora kwrwi. Nanai o jotono. Tini jora kwrwi. Hingke kisa sing sing tore, no? Tini jora kwrwi, 5 minute. Happy Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Golang jigar. Mum thaya bai se kega bai. Hey, janda jiga so. Isa sensei, sensei. Please, please, isa silent. Isa sensei, sensei. Chwng jora kaisa nangmai, time kaisa 12ta time jora sisio. Tormai si kisa 30 jora nangmai. Chwng program chwng matlainai. Nangmai. Phaidi khai 25 December tamo bai hinda. 25 December, Jisu Khristo sanai na. Abo sara wa, jara Kaitor poito khainai, jara believe khainai rok, Isor no Happy Christmas. God no believe khainai rok, tini omo sal khe belai kotor sal khainai, para mo te khlai thango. Omo bai 25 December, Jisu Khristo achaimani sal, omo te sisa nai nai ya. Jisu Khristo Johon song kothoma kaham 1 odhai 1 podo, bo kauma wngwi tongphaiya, bahan bai se wngwi phaikha jora. Johon song kothoma kaham 10 odhai, sorry, 1, 1 ni simi exam 10. Oro kauma wngwi bo bahan bai se wngwi tongphaiya, bo phai achai phaimani. Hingke Kaitor sika aswk kaham lama oro twi soi tongo. Hingke je jora no Saint Matthew o 2 odhai ni Salkabaini pondit rok, bo athukiri khaikha pondit, athukiri khlai rok. Jephru athukiri khlai rok, bo tongkha, athukiri kolsa khe pala khe khalakha. Hingke age soba tumu. Jisa baba ni bisingtwi Professor Imam Imam phainai, o Photo Jogol phainai, bo achai phainai, bono chini bai mukti da tangnai, bono chwngno phiyoknai, chini songchorni bagwi bo rakha da phainai he, omo khe sakha tongmani. Hingke tabuk chwng bo joto phai achai rangkha, tini salo. Hingke Christmas chwng tangbai khai, khai khai thangw. Khai khai thangw. Christmas khai khai thangw. Christmas khlai khe chata hingla. Christmas khlai hingke obo chaya, obo hingke chini Jisu Khristo mwthangnaisa bo achai mani sal. Phiyaba chini position achai hingke chwng omo chwng exact chwng sai maya. Thik ase? Jisu Khristo tini position achai hingke chwng omo chwng rwngmanya. Tei himba 25 December ni kaisa ongko hing tongo hai na. Agini pura century rok jara Lekha khe aphro kwrwng rok. Bo masa sa bo dina sa. Ahi bo aphro lekhainai. Aswk aswk tani onuman. Tini Christmas bai tikhe Anuman khe 25 December. Anuman kwbangma chwng December hapkha hwnkhe no advance Christmas ma khaio. Advance Christmas khlaio. Tang bagwi o jara lepha December hapkha hwnkhe no o bising hapkha khola khobjago. Ekhono December 25 tarikh ni exact obo Bible kwrwi. Ono bagwi Jisu Khristo tini o jogrok phaimani. Tini Christmas bai tini ma tongkha. Nono ano mukti khlai bagwi, nono ano pas motor khlai bagwi, nono ano sumsono. Chini tongthokmani. O sumsok yani khlai bagwi, o tini jogrok phaimani. Ekdom. Ono bagwi khorang ta bukti bukti song, obono tini o jora kong sini abo sini nai. Kaitor sini aswk ya hamjak mai tini sundori salka. Obono ne salai bang tini kisa kosa. Aswk ya hamjak aswk bai paiya. Ang to bono samaya. Aswk khe jogro Kaitor Jisuno chwngtano horkha. Nono ane chwng jotono bagwi jara o jogono jara borokni bagwi sumsokno papno muchung khna bagwi jo soyong o cross sakao bini thwi kwthar ratharwi bo tini muchung kha. Ono bagwi kisa to kokti bo phamai nangkha hamjakma se bisingo tini bo jogro phai. Hamjakma bai bisingo bo jogro phaio. Khakchangma bai bisingo jogro phaimani. Ono bagwi tini o Subrai Khristo tini o achaimani sal chwng tini tongthalaio. Chwrai wngthok, khwnai wngthok, bura wngthok, bwrwi wngthok. Khatungma bai, hamjakma bai khe, khakchangma bai khe chwng tini tongthalaio. Tini ri kwtal kan phaio, chwng kwtal chwng phaio, thong mwthang bui phaio. Hai da? Tamo bagwi aswk khe tini o achaimani sal, obo tini sal, bo mwthangnaisa achaimani sal. Omo bai khorang tabuk tei kok song, obono chwng tini swngthai, obono chwng tini kaitini kok thai chwng swnglaimani. Kok bo guru phai kaisa. Kok bo guru simi phai ka. Kok bo simi tongo, tabuk tei ulo bo tongphainai. A kok, o kok wngkha mwthangnai. O kok wngkha salvation, o kok wngkha chwngno mukti khainai. Ondoni khlai tongnai joto tei buchung omo sakano chwng tini o swngcharo chwng phaimani, o swngcharo chwng phanai thang chwng manmani, chwng belai kopal kotor, chwng belai kopal kaham. Onai sakha pondit rok o phainai, bo jodi hani. Iye tini oro sabo, bo ochai okra rok bai khe phainai rok. Oro jephru Subrai Jisu Khristo achaimani salo bo rwkha thangkha, thangmani pore tongkha. Bo jaga achai, bo jaga achai thangkha, chini chini nai, kaisa jaga phainai. Judia hani salo, Judia hani kami tao, kami tao, oro thangkha, oro thangkha, sungkha. Sungma pore, Khoroksa masa achainai hai thangkha hwnkhe ba. Masa se achainai. Ai sakha hwnkhe ba. Ba, Herod, Herod, Herod raja jolijakha. Bahai khe bo mwthangnaisa masa achainai. Ang se tini oroni raja. Bo bahai khe raja wngnai. Ai he Herod jolijakha. Oni bagwi bo jolijak phano bo o sakha, 15 sakha. Nok no kok kwchar rwkha, nok thangkha khe ano phai sapaidi. Ang bo thangwi khulumnai, satrai no tong rwinai, rangchak rwchak rwinai, sini rwgwi ang bo khulumnai. Tahe oro bobo Herod sakha. Hingke ake sarmano pore jokhon omo sakha hingke no bipod phaikha. Bai khe bipod. Kai suai phano phaikha. Pherwnai ochai mankhe bono butharnai. Onnogwi suare o tin pondit rok phai saphaikha, nok kubun lama tei kharwi thangdi. O tei thangkha hwnkhe Mariam tei Jisu bo butharjaknai. Bo maisa sa achaikha hwnkhe. Ongmani bo tongkha, maisa sa achainai wngkha, ani maja aswk ada tong, ani maja aswk ada tong, aina Herod jobjagwi bini bumung rohorkha. Rohormani pore bino bo dorja kuphurok oro suarirok phaiwi, sorgodut phaiwi, borokno phai saphaikha pondit rokno. No o lama tei ta thangdi, tei kubun lama tei thangdi. Ai se oro samano. Onbai khana takhuk tei bukhuk chwng oro bipod belai kotor khe thangkha hinkhe o tin pondit rok lama pherwi khaman twi se oro kisa bipod wngkha. Subrai Jisu Khristoni, Subrai Jisu Khristo bini bipod, bahai khe bipod. Bo tini kwchang kwchang achai tongmani jorao. Kwchang kwchang bo tini miral khe tongmani jorao. Kubun lama tei khe twlang thingnai, Herod obono khna khe keno dorijagwi bibran tongmani. Je chwrai, je bwrwini, je bo sakuphungo. Mane gorbhoboti wngnai, achai khe hwnkhe no chwla bwsa hwnkhe bono ma butharnai. Aini bebakno sai rwjakha. Hwnkhe bebak chwla bwsa hwnkhe no bebakno ma butharnai. Ang bada sabla da tong, aini sainai. Hwnkhe Herod no aswk khaisa, bini bwtani, bini bwphaini bwsa chwla khe sai bono bwsai, bo butharnai tong order khai. Hwnkhe na aswk Herod aswk khaisa. Hwnkhe omo le Jisu bo kwchang kwchang kasa manjora se, bo bahai khe peto ba hamyao bo tini Maria hor kuthuk bo bwsai bwsai nangkha, omo jaga nangkha. Omo bai khoroksa kok se bukhuk song, obono chwng tini sinai, Subrai Jisu Khristo achaimani ba, nwng ano mukti khlaina bagwi, nwng ano pap soton khlaina bagwi, chwng nwng ang tini salai chwng mamani, obono chwng belai khe dhonyobad, omo bagwi khoroksa kok se bukhuk song, prema ba song se khlai, obono chwng tini sir khlai, obono chwng tini Khristian jibono chwng yapri se. Hamjakma belai kotor, hamjakma tini saka tini khao chwng tongna nango. Hamjakma kwrwi khe borokni naisingma phai phaiya. Hamjakma kwrwi khe naisingma phaio. O naisingma kha chwngno butharo. Chwng borok buthare da. Nwng to borok buthare mano. Chwng borok butharo. Bai khe buthar. Kaitor no saya. Hamjakdi sama. Hingke nwng tini hamjai sapa se chwng borok butharo. Naisingma kaisa bo butharma chwng kwlai kwlai. Omo bagwi hamjakma jogoro prem. Subrai Jisu Khristo o jogoro prem khaimani hamjakmani tei khakchangwi tongmani. Jara obono biswas khai tongnai, ononto jibon, paiphlai tongmani, chwng tongma kaisa tongmani tongmani. Hingke nwng tabuk manmani, o belai kotor, kotor, belai no kopal kaham. Hallelujah! Hallelujah! Aswk borok kotor kotor no wnglai. Hallelujah! Hallelujah! Omo khana tabuk tei bwswng chwng kha. Kaitor chwngno hamjakma ba, aswk khe hamjakma ba. O hamjakma chwng tonglainai. Bini hamjakma, mo bum bum hamjakma. O hamjakma kha, paiphlai hamjakma. O hamjakma kha, chwngno sorgo rajyoni hamjakma. Hamjakma aswk bai thani chwngno saya. Hamjakma tabuk nwng ano hamjak je, o kro saka bo pas muchung khai, nini ano bai thwijaknai. O thwima tao chwng mukti mano. O thwima se tao chwng mwthang jago. Ang phidi jora na, jora kong. Ang bagwi phidi o kokthai samani bisingtwi Kaitor jotoni saka o kokthai no bukur hambai bukur khlai thung. Amen. Hingke phidi, dophana prema digi chwng thanglainai. Tulu tong ba samaliya. Samani to tulu nang. O joto tulu hadis kare. Ono jaya sa tulu thanglaiya sene. Bai to phidi.